audible, infra and ultrasound. What is audible sound? The sound between 20 Hz to 20,000 Hz. 20,000, that is 20 kilohertz. The sound between 20 Hz to 20,000 Hz called as audible sound. Human ear can hear such type of sound. Means the range of human ear is 20 Hz to 20,000 Hz. Below 20 Hz and above 20,000 Hz sound cannot be heard by human ear. ऑडिबल साऊंड म्हणजे श्राव्य ध्वनी. श्राव्य ध्वनी कशाला म्हणायचं आहे? श्राव्य म्हणजे जो ऐकला जातो तो 20 हर्ट्ज ते 20,000 हर्ट्ज पर्यंतचा आवाज ऐकू येतो त्याला म्हणायचं आहे श्राव्य ध्वनी म्हणजे ऐकणार. याचं उदाहरण म्हणजे आपण स्वतः आपली जी कानं आहेत ही कानं 20 हर्ट्ज ते 20,000 हर्ट्ज पर्यंतचा आवाज ऐकू शकतात. 20,000 हर्ट्जपेक्षा कमी आणि 20,000 हर्ट्जपेक्षा जास्त आवाज आपल्याला ऐकला जात नाही. ओके. इन्फ्रासाउंड अश्राव्य ध्वनी. The sound below 20 Hz is not here, hence it's called infrasound. Example, sound of pendulum. Second example, sound before the earthquake. पेंडुलमचा आवाज हा सुद्धा अश्राव्य ध्वनी आहे. पेंडुलम म्हणजे दोलन. जो आवाज किंवा जो ध्वनी 20,000 हर्ट्जपेक्षा कमी असतो त्याला म्हणायचं अश्राव्य ध्वनी म्हणजे इन्फ्रासाउंड. याचं उदाहरण म्हणजे पेंडुलम. पेंडुलमचं जे दोलन असतं हे दोलन जे आहे ते आहे
20 हर्ट्जपेक्षा कमी असतं, म्हणून हा अश्राव्य ध्वनी येतो. आणि भूकंप होण्याच्या अगोदरचा जो ध्वनी निर्माण होतो तो सुद्धा इन्फ्रासाऊंड असतो. What is ultrasound? Sound waves with frequency greater than 20 kilohertz called as ultrasound. Called as ultrasound. This ultrasound can be heard by the bats. Example, this sound can be heard by first bats, second dogs, third rabbits, mouse, and a new born baby. Sometimes what will happen, we think why that bats can search their food in the dark night. बरेच वेळेस आपण विचार करतो वटवागळं हे रात्रीच्या अंधारात सुद्धा आपलं भक्ष्य अचूक शोधतात. Bats having a capacity to produce ultrasonic sound or ultrasound, so that sound falls on an object and it again returns to the bat, and hence in this way they can search their food. Second thing, sometimes we see that dog raises ears. आपण काही वेळेस पाहतो की कुत्रा कान टवकारतो. Dog have a capacity to hear sound more than 20 kilohertz, means ultrasound, and that's why dog raises his ears. While earthquake happen, at that time we are seeing that sometimes that rabbit and mouse or mice they running away from their holes. Its reason is that while earthquake happens, the ultrasound produced, and hence they have a capacity to catch it, that sound, and hence they ran away from their holes. A newborn baby, sometimes we see they frighten. Yes, आपण पाहतो काही वेळेस लहान लहान लेकरं असे दचकल्यासारखं होतं. का होतं? Because they have a capacity, which capacity to hear ultrasound, and hence they frighten sometimes. Okay. What are the uses of ultrasound? There are 5 to 6 or maybe more than 6, it may be 7 uses of ultrasound. First, for communication between two ships. The ships are very large, and to communicate they are using the ultrasound on the ships. Second thing, to kill the bacteria present in the milk. That ultrasound is used so that the milk remains for long time. Then it is used in echocardiography.
इकोकार्डिओग्राफी हृदयाचे ठोके मोजण्यासाठी त्याचा वापर केला जातो. एक्झाम्पल दॅट इज सोनोग्राफी. देन टू मेजर MRI दॅट इज सिटी स्कॅन. सिटी स्कॅनमध्ये काय केलं जातं, अल्ट्रासाऊंड एक इमेजिंग मशीन असते. त्या मशीनमध्ये संपूर्ण शरीर टाकल्यानंतर त्यामध्ये आपल्याला नेमका फॉल्ट इंटरनल ऑर्गनमध्ये आहे की कुठे आहे तो शोधून काढला जातो. अँड हेन्स इन MRI दॅट अल्ट्रासॉनिक सिस्टीम इज यूज्ड. In industry where we can't reach, otherwise the hand of labor can't reach, and hence that ultrasound is used in that industry so that the jobs, the object can maintain through the ultrasonic sound. Then it is used in joining the plastic surfaces of two plastic objects. It is also used to find out cracks and faults present in the metal blocks, and hence these are the uses of ultrasonic sound or ultrasound.